Borpong longki ham semikar dilibrong par inu ningkan krege thomanim supi aphan repdet ben ajok apran armude sonse nilip lakhang ko rapho MEC constituency kaparlo borpong longki ham semikar dilibrong par inut rosmi terang pi arta ningkan krege thom au ko jang so phan chulang remdet ben ajok apran armude bangso puthak lardak pen birta kirib dunlong atingke karlitang rusmi terang pilake dalamara malasi ME skora longsi luk kacharli dun lapen dalamara doner terang ahemsi kedudun bonta Christmas ahut ahem ape apo phan kaching tung pen ajok ahem chedam joilo lapen puthot loka charli ji aphan ahem pen dalamara dilibrong pharsitame dalamara an kebang ji pu amat nilong nang dun juinon pu pen rong isivet pu ningka chi thedosi nang dun juilo sitame tobar ebeng an kupai kelang nu pen ajok dalamara nang leji dogdog ruipi langso dantia do arlenga bera long an pondet pen ajok meklang no choklem det sikalitang rosmi terang pia phan apran endelo bangso jok dalamara police station OC Kulendra Nath Kiri Chipaduksi dilibrong paraphan nep cheksi arju pater toklo bangso pen niphai inkora sirkep arni kiri kakuro kasai dengponlo bonta niphai inkora sirkep arni ke long ledetsi niphai thongkep arni adapansi otlangru choklem bangphu dilibrong phar chethan dak pensi kichitang arbang arpum endamlo bangso pen tarapung borpung dalamara rat thurpak pen ghonta ke thoman police atuma phan kangchek pen dilibrong paraphan kokthat pinangji pusi kachisonga sai denglo bangso pen police mate administrator ahin pen rat aphan lam chak chipi ponlo chiklo jon thom angbong dilibrong paraphan kokthat pipo pu lam chak chipi pen si rat atum ta aning ingsamlo Kititang arbang arpum police aredeng hodai dunlo bangso pen postmortem jiaphan kititang arbang arpum dipu ponlo lasi bangso soarlo arta ki jum hek arlo sumar kedam nang koke tarapung borpung along mesen loka charli adim kabadet pen ajoksi lasona kisung chetong nang koklo lapen government school do sitame lo than bang atum ahok pet ke than thek thedera jok lo lapen towar sitame mesen abadet pen bas cheleng long le det pen ajoksi lapuson mekri meglang pen akisung chichak nang koklo pusi than pachini pon Karlitang rusmi terang pi amen pen towar non amat karbing lo tonmas council kachari abang phu Dr. CM tuliram ronghang towar nang silam nang ji lapen borpung lang rusmi terang pi amen pen lo charli adim school nang kimpi nang ji pusi rat atum chuning ri padupong Karlitang rusmi terang pi ahem asoraphan kirap pali nang ji pusi chuning ri padupon lapen Puni lip soarlo asong pensitame karbing lonton mas council kacharia bangphu CM Dr. Tuliram ronghang aphan sodak pen pachini ponke dilibrong paraphan kokthat pivek nangji pusi pachini pon lapen towar lapen school kimpi nangji pusi chunengri padopon News report piken na biso ang pipira ma no ki hongke lagi ha ko Chúng biết là có bác sĩ ở trên thóc tôm hẹ. okay Hả? Anh hỏi tôi hả? Tôi cho là nạp thu về mà. Hả? Nạp phan là ăn ngay cho thị. Có nọ thì cái chục lên. Đây dạ. Phan nạp pizza về mà. Ôi ba. Là này con yêu phan là Wrong car. So atara kumpen wan sila dak apran al mudet no. Asla bang so putak injil tong kaciru itong kek kono ning duk la sila persona bang apran. Apran al mud nang ji pusi. Atini tong. Don't